Гасситы Иваны фырт Владимир райгуырд 1909 азы Хуссар Ирыстоны Дзауы районы Бузалайы хъӕуы. Ветеран, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. Фронтмӕ фӕсидтысты 1942 азы. Ӕфсӕддон цин рагон, ӕбӕрӕгӕй фесӕфт 1945 азы цыппӕрӕм январы Венгрийы. Хӕныкъаты Гигойы фырт Ливан райгуырд 1910 азы. Ветеран, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. Фронтмӕ фӕсидтысты 1945 азы. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфт 1944 азы. Йӕ фыдӕлты Гасситы Владимир Иваны фырты ӕмӕ Хӕныкъаты Леван Гигойы фырты тыххӕй дзуры юстицияйы уынаффӕгӕнӕг Гӕззаты Сергейы фырт Георги, Дзауы районы прокурор. Мӕн абон фӕнды радзурын уыцы хъӕбатыртыл, кӕцытӕ ӕнустӕм баззадысты нӕ зӕрдӕты, ӕппӕт советон адӕмы хъӕбатырдзинадыл, ӕвирхъау Фыдыбӕсты сӕрты чи ахызти, бирӕ туг чи ныккалдта ӕмӕ зӕххы къорийыл нӕфенгӕ хӕсты чи фӕуӕлахиз, уыдоны тыххӕй. Се хсӕн милуангай хъӕбатырты хсӕн уыдысты мӕ мады фыды фыд ӕмӕ мӕ мады мады фыд Гасситы Владимир Иваны фырт, Хӕныкъаты Леуан Гигойы фырт. Уыдон хайад истой Стыр Фыдыбӕстон хӕсты, фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ уӕзӕгмӕ нал ӕрыздӕхтысты. Гасситы Владимир Иваны фырт 1909 азы гуырд, ӕфсадмӕ йӕм фӕсидтысты 1942 азы. Бирӕ уӕззау тохты хайад иста, фӕлӕ 1945 азы январы ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Хӕныкъаты Леуан Гигойы фырт 1980 азы гуырд, фӕсидтысты йӕм ӕфсадмӕ 1941 азы. Уый дӕр бирӕ тохты райста хайад, фӕлӕ 1944 азы уый дӕр ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Ӕз сӕ никуы федтон, фӕлӕ уыдоны хъӕбатырдзинад удӕгас цыртдзӕвӕнау цӕры нӕ бинонты хсӕн. Сӕ байзӕддӕгтӕ зӕрдӕйы сӕхи нывондӕн кӕй тыххӕй ӕрхастой, уыцы сӕрибары. Абон Уӕлахизы 80 азы цытӕн ӕз зӕгъын: мах уӕ никуы рох кӕнӕм, мах уын бузныг зӕгъӕм, мах сӕрыстыр стӕм сымахӕй.